Muito, muito, muito bom dia, muito boa noite e muito boa tarde tudo cabo-verdiano. Vida de imigrante é um selva. N sempre papia nhos um pouco pa nhos pode acompanha-m nes viagem li, porque vida de imigrante, gente, N ta garanti nhos um coisa, vida de imigrante é un selva mesmu. Nhos ba ta entra, gentis, nhos ba ta entra, nhos akonpanha-m ka nhos xa-m durmi, pamodi N sa ta ben konduzi pa un xis ténpu, N sta mi sô, mi ku strada. N ta ben fala ku nhos, xa-m konpartilha pa algen, pa N gosta di konpartilha pa pode algen na Kabu Verdi ô algen na Europa ô na undi ki for. Ami é un artizon. Só N papia ku nhos só kel-li pa nhos ntende li. N sai di kaza, N labanta 5 óra palmanhan, N ba un xou, tirmina duas óra, N txiga kaza, N kume, N faze arti pa mos kunpra-m txeu pésas, N toma banhu, N entra na karu, N kanba Pawtucket pa N ben suporta Rubon di Kal i pa N ben suporta Rubon di Kal, ki é kel Indira i Tranka Fulha. Na show ali na Zé Aurora. I gosi li ki N sa ta ben sai di Pawtucket pa N bai nha kaza. N dadu kaza li pa N deta. Nha amigu fla-m, ben bu ta deta ku mi? Nau, ami N ten konpromisu manhan sedu. Nha sa ta obi? N ten konpromisu sedu, mi N ka pode deta. Mi N ka pode deta nen na otel, konta más na kaza di algen oji. Oji nton, N fla, no, N ta faze vídiu na strada ti N txiga nha kaza. Nhos ki sta li, nhos ki é nha konpanheru, nhos ki sta li ta nkaminha-m, nhos ki sta li ka ta xa-m durmi pamodi na algen ka ta faze live ta durmi. Nton é un téknika ki N tene di faze live. Ok, gentis? Nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha pamodi ten kuza mutu inportanti pa N ben papia ku nhos. I kabuverdianu i kabuverdianas, si bu sa pensa ben vive na stranjeru, primeru kuza ku debe faze, primeru kuza ku debe faze, trabadja ku paixon. Kel ki bu ta faze, bom, mi é un artista, N ka ten nisisidadi di mi, oji N faze dinheru sedu, N faze dinheru na venda, na undi ki N ta vende na Kodi Merkanu, N faze nha dinheru ki é más di kel ki N ta ganha un semana na nha trabadju. Nhos sa ta obi? Nton, N faze, mas kunpra-m tantu pésa, N tive ki trabadja, N tive ki toma banhu, entra na karu, bai. Nha mudjer, ela, N deta, N labanta, N da-l beju, ma tudu dia N ta da-l beju óra ki N ta labanta. Nhos obi? Tudu bês ki N ta labanta di kama, N ten ki da nha mudjer beju. N ta da-l uns sinku ô seti ô oitu, alvês N ta da 20, ta dipende di modi ki modi ki es sta. N ta da-l beju pa N pode sa pa el sabe pamodi N sa ta dexa kama, ok? Dispôs, N ba, N ba faze nha fazer, ki é bai nha spozison, y N ben, N torna atxa-l inda ta durmi, bo é fin di semana, el ta trabadja online. N da-l beju, nha mudjer nen ka nu ka txiga nen di papia. Dja nhos sa ta obi kuzê ki é kel-li? Para, N poi tilifoni dretu pa N pode bai na, na undi ki N sa ta bai. Pa N ka ten eru na konduson, ok? Nton, nhos obi li. Nhos para di gentis. N tra kuza di li. N ben papia ku nhos un poku, pamodi algen ta pensa e brinkadera ki algen sta na el na stranjeru. Txeu algen ta pensa i brinkadera ki algen ta sakel na stranjeru. Kel-li é nha enpreza, nha biznis. Nhos obi, kel-li nha biznis ki N sa ta faze. Ali li dja sta 3 óra i 31. N labanta désdi 5 i meia, ta ku 5 i meia pa 6 óra pa N pripara pa N ba pa xou. Inda N ka txiga kaza. N txiga kaza, N txiga ku un pen. N toma, N kume, N faze dos pesa, N toma banhu, nen mudjer N ka txiga di nu xinta pa nu papia pamodi ka ten tenpu. Kel-li é pa tudu imigranti sabe ki dinheru ki nu ta ganha na stranjeru nu ka pode rabenta dinheru, nu ka pode bota dinheru, nu ka pode sa ta toma moku atoa ta rabenta dinheru pamodi nu ta ben meste-l moku. I oji N ten un live. N ten un live di artistas ki sta na stranjeru ki ka ta trabadja i tanbê algen ki sta na stranjeru ki ka ta trabadja, ma bu tene bu tene un infernu ta spera-u pa frenti. Pamodi na stranjeru si bu ka trabadja bu ka ten reforma i na bidjisi é prubléma. Agora N ta ben papia ku nhos más pa frenti, ma kel-la é otu live. N sa ta faze es live li, nhos sabe pamodi? Pamodi N sta kansadu. Pa N ka durmi na kaminhu, N tene nha kafé, nhos sa ta odja. Ma N ka ta kunfia na kafé, sô na kafé. Nton, kuzê ki N ta faze? N ta faze live, N ta ba ta distrai na kaminhu, spanta sonu i N ta ben txiga nha kaza. Txê ki óra N ta txiga nha kaza? N ta txiga nha kaza la ta ba pa 5 óra palmanhan. Nha jenti, kel-li gó ki ta signifika 24 óra N ka durmi. Gentis, kel-li gó, kel-li é sô na Mérka própi. Má sô ki na Kabu Verdi algen pode ten 48 óra ka ta durmi sô na paródia. Pamodi, bu sabe, gentis gosta di vida boa. Má li na stranjeru, nhos obi muitu inpurtanti li, si bu símia ki bu kume tudu, óra ki seka ben, ki bu ka guarda, bu ta pasa difikuldadi. Na stranjeru, pa enkuantu nu sta jóven, pa enkuantu nu sta nobu, tudu algen li ki sta li na live, pa enkuantu sta ganha dinheru, ba ta rabenta dinheru. Ba ta rabenta! Ba ta rabenta! Pamodi kada vez ki nu ta ta faze idadi, ami N sta ku 51 anu, kada vez ki nu ta faze idadi, korpu ta sta más rabentadu, trabadju ta fika-u más poku. Oportunidadi ta reduzi. Midikamentu, saúdi, doutor, ospital, tudu kela nu ta ben sufri. I si nu ka tene dinheru en kondisons, kel dinheru ki nu rebenta, nu ta ben odja ki di faktu nu ta prisiza del. Agora live é ka propriamenti keli, live é pa N fla nhos ki N ben show di Indira i i Tranka Fulha. N fika un poku disepsionadu ku públiku di Kabu Verdi, públikus kabuverdianu. Bifi é un grandi algen. Bifi ta ajuda tudu promotors, tudu iventu ki Bifi txomadu, Bifi ta sta nel. Na Mega Show, na tudu iventu. Óra ki Bifi ta faze se iventu, Txeu algen, ami N ka se si é siumis ô kuzê ki ta kontise, má kriolu ka ta suporta-l sima el ta faze txeu kuza na kumunidadi. Moda ki li na Mérka, li na Mérka, algen é mau pa konpanheru. Li na Mérka, nhos obi li, nhos pa, N ka gosta di karu. Nha tras pur isu N sa kaba oportunidadi Li na Merka nhos obi muitu inpurtanti Li na Merka Ah N ka se si na Europa é si Li na Merka tudu algen ora ki mesteu Ami N ka sa fla di mi pamodi nha fidju ben Txeu algen na kel poku algen ki ben Ma kel poku suporta-m dretu N ka ten di kexa Dretu propi Pa kel poku algen Foi espetacular. E kabuverdianu sta un konpitison di disgrasia na nos kumunidadi. Kabuverdianu tene kurason suju. Ami N ben kel koiza di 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 bifi li, N ben kel di bifi li pamodi di tranka fulha ku Indira é pamodi N kre suportaba Indira i tranka fulha. N konprimiti pamodi N ta daba kada un des un kolar di meu pa es uza, nhos sa ta obi? Un kolar di meu pa es uza, nton N konsigi kunpri ku nha palavra i foi spetakular. Porque N konxe-l, N faze fotu ku es, muitu bon. Isu é un grandi suporti ki N pode da-s. N faze vídiu. Algen odja vídiu, algen bai, un X algen bai inventu através di influênsias di vídiu, di live. Mas kabuverdianu, kabuverdianu ka ta apoia un, un jóven ki é ka fásil na merkadu kabuverdianu na Merka. Ami, N ka ten di mal di fla di ninhun públiku di Kabu Verdi pa mi. Mi sa ta fala nhos ka di mi, pamodi ami na undi N bai nha trabadju ta papia pa el mesmu. Nha trabadju é suportadu pa kabuverdianu i ka so kabuverdianu, merkanu tanbe. Txeu, merkanu mutu mas txeu, nhos sa ta odja. Nton, mas kuzê ki N ta kontise, N ta atxa ki li na li na merkadu na Merka meste fazedu riajustamentu na Merka purki axu ki sta sta prublémas entri promotoris i algen ki ta kria inventus i algen algen ta kre odja insusesu di kel otu. Modi ki abo bu ta ben la di Kabu Verdi? Abo era koitadu na Kabu Verdi. Nhos sabe kuzê ki é algen koitadu? Algen koitadu é algen ki ka tinha nen kuartu banhu. Algen otu ka podia baba skóla más pamodi ses pais ka tinha kondisons di djudaba es. Kes algen, óra ki es txiga stranjeru, nhos obi li, óra ki es txiga stranjeru, pô, na Mérka tudu algen ten un oportunidadi. E ka ta inporta ku se irmon, e ka ta, e ta skese ki ael e ka tinha nada na Kabu Verdi. El éra póbri. I kes algen Kes ki é más, kes ki éra más póbri é kes ki bira más atrividu. Nton, sta un merkadu na stranjeru ki kabuverdianu ka sa ta sabe, ka sa ta sabe tra purveitu del. Kabuverdianu sa ta trapadja konpanheru na pé. Kabuverdianu sa ta intriga konpanheru. Algen do mesmu ramu di negósiu, merkadu di, di, di inventu, djentis, é grandi. Algen na Merka é txeu, más txeu ki na Kabu Verdi. Só Brockton ten más di 40 mil kabuverdianu. Kel-la é só Brockton. Si N fla-u di Pawtucket, si N ba New Bedford, si N ba Boston, si N kanba dentu di ma kredu, mas kabuverdianu N ka sabe kuze kuze ki kabuverdianu ten na spiritu, pamodi kabuverdianu meste faze riajustamentu i kabuverdianu é mentirozu. Kabuverdianu é ka di konfiansa. É muitu tristi ora ki es ki es ta kre pa bu bindi droga. Ami nau, é ka ku mi. Kabuverdianu kre odja algen kre na koiza mariadu. Abo bu ta kria un iventu, bu ta gasta dinheru, bu ta faze investimentu, tudu pa pa ten atividadi na kumunidadi. Bu ka ta suportadu. É kuretu? I propi as vezes promotor ta xiba, ta kria prublema a otu, ta konplika pa ka ten venda di bilheti. Algen pobri, nhos sabe kuzê ki é algen pobri? Algen pobri é kuandu e tene dinheru na bolsu e kontinua pobri. Nhos sabe kuzê ki kel-li siginifika? Kel pobréza la, nen si bu ganha totolon, tu ta bira, bu ta móre póbri. Pamodi, envês di bu ivului, ivuluison di kabuverdianu é ka na meiu di kumunidadi kabuverdianu ku ta ivului, nau. Bu ta ivului, óras ku ta ivului, bu ta ivului na tudu sentidu, en tudu dimenson i na tudu angulu, na tudu kumunidadi, na tudu nason, abo é ivuluidu. Ivuluson é ka sta so dentu di kumunidadi. kumunidadi kriolu ta manda boka ta fika bazofu. Kel-la é ka ivoluson. I pobreza di kabuverdianu ka sta na dinheru. Pobreza di kabuverdianu sta na spiritu. É la ki sta pobreza di kabuverdianu. Un algen ki ta dizeja kel otu mal, un algen ki ta trosi di mizéria di kel otu, un algen ki ta, ki ta, ki ta, ki ta, mo ki es ta fla, lenbedor, algen ki ta manipula, algen, algen iguista, algen rankorozu, algen di u ki for, e ka ten bon relasionamentu dentu se kaza ku se família. Pamodi pelu frutu se kunhese árvore. Nton, u ki mi N sa ta odja, N sa ta odja nos kumunidadi ta enpobrisi kada dia más. Kada dia más. É divórsiu, é família kontra família, é família ta roba família. Sima N odja irma roba se irmon. Kriolu meste, ami N ka se kuzê ki. ki nu sta pasa, ma nu ka sta nu ka sta na bon kaminhu nau. Yo se pamodi nu ka sta na bon kaminhu? Nu ka sta na bon kaminhu pamodi kriolu kre vive so na meiu di kriolu. Ora ki bu ta sta so na meiu di kriolu, ali li, ami N pode ben mora li, ami N ta trabadja na un kalker lugar ki N bai. N ta ben Brockton, N ta konsigi trabadju, pamodi N ta papia ingles i N ten formason na ária di kumida. Nin ka ten prubléma. N ta trabadja na un kalker parti di mundu, nen ka ta fora dentru di Merka. Ma nen si N ta pagadu 40 dóla pa óra pa mi mora li Brockton ô na Pawtucket, na undi kau di kriolu, N ka ta ben. Pamodi kriolu ten inveja di konpanheru. Kriolu, óra ki oiau bu vida ta ba pa frenti, é ka tudu, ma é maioria. Kriolu ka ta satisfaze ku kuzê ki el sa ta ganha. Kriolu ta krê da-u na txon, ô el ta pô-u fama. Ó, bu ta trafika droga, bu ten kel prubléma kel-li, bu ten kel otu, bu ten kel otu. Kriolu é ka bon rasa. Pamodi nhos obi un kuza mutu inpurtanti, un kuza mutu inpurtanti ki N sta ta pâpia ku nhos. Nhos obi un kuza mutu inpurtanti ki N sta ta pâpia ku nhos. Kriolu meste edukason. Kriolu meste amor. Kriolu ka tene amor. Kriolu ka tene piedadi. Kriolu, nos kumunidadi na stranjeru é un kumunidadi pobri. Tudu bes ki N ta ben nos kumunidadi, kriolu sa ta konsumi txeu álkua, kriolu sa konsumi txeu droga, kriolu sa ta vive, mudjeris kriolas sta tudu dodu, maioria na diáspora, sen kabésa. I ómens kriolu, ómens kriolu dja ómi nen na Kabu Verdi konta más na stranjeru. I bu ta odja spanhol óra ki ta faze un iventu, tudu spanhol ta ba suporta. Spanhol ku spanhol. Ten kabuverdianu ka ta ba inventu di kabuverdianu, e ta prifiri ba da dinheru na inventu di spanhol ô di otu rasa sô pa el ka suporta se povu. Nhos sabe kel-li é tristi. Kaba nu ta papia di Ulisses, ka nu ta papia di Zé Maria Neves, ka nu ta papia di governu na Kabu Verdi, di algen na Kabu Verdi. Nu ka ten, nu ka ten di kexa nada. Abo ti dentru di nos kaza, dentru di nos kaza, ki omi ki ta labanta tudu dia sedu pa da se mudjer beju? Sa falou na kes ki ten mudjer. Tudu dia ku ta labanta di kama, bu ten ki beja i louva Deus pa kel mudjer i bu família ku ten djuntu ku bo. Nos kriolu, mi N ka se kuzê ki nu krê. Nu ka sabe kual é goal, what is the point, then we are act like that. Kual é razon ki sa ta leba kriolu ta piora dia após dia? Ta leba kriolu a un mizéria dia após dia. Kada dia más é más mizéria. Maior pobri é kenha ki ten kaza di sel, ten dinheru na banku di sel, tene vida dretu, ma e kontinua pobri. Kel-li ki é pobreza propi. Pamodi anos nu ten un konseitu ki pobreza sta na dinheru. Pobreza ka sta na dinheru, pobreza sta na algen. Desdi ki bu ta sunha, pamodi algen ki ta sunha ka ta da kel otu tranku na pé. Algen ki ten sonhu ta kóre tras di se sonhu. E ka ta ba trapadja sonhu di otu algen. É tristi, gentis. É un koiza lamentável. I kriolu krê sta na Hollywood, e kre sta na palku, e kre ser, bo kre ser ator, bu kre ser realizador, bu kre ser produtor, bu kre ser e, e bilhete, bu kre, bu kre ser, abo bu kre ser tudo, que bo ki ta sta di frente, bo ki tudo, bo ki nhos obi li, alguém que Abo pa bu ser algen bu ka ten ki sta di frenti di un kuza nau. Abo é algen di frenti ô di tras ô di ladu ô ki for, abo é kel ki abo é. Nunka óra ki nu ta forsa pa nu konsigi un koiza ki anos nu ka é, pa nu pode xinti kumó kel-la ki anos é, siginifika ki anos é pobri. É li ki sta pobréza di kriolu. I kriolus i kriolas ka tene juis. É tristi i lamentável. Ka tene juis, jenti. Ami N ta odja, ami N ta odja kada koizas N ta fika spantadu. N ta fla komu é admisível. Gentis, óra ki un algen perde karáter, Óras ki un algen perde se identidadi, é la ki sta pobréza di kel algen. Nhos sa ta obi? É la ki sta pobréza di kel algen. Nhos sabe pamodi? Pamodi pobréza ka sta na matéria. Nhos sa ta obi? Pobréza ka sta na matéria. Nhos sa ta obi? Pobreza ka sta na matéria, mas sim pobreza sta na spiritu. Ora ki nos menti ka sa ta sunha, nos menti ka sa projeta, nos menti ka sa ta funsiona komu debe ser, é moda bu ten un karu gripadu. Bu tene mutor, ma mutor sta gripadu, nonde ki karu ta bai? E ka ta ba ninhun kau. É sin tanbe, nos sérbu ta gripa. Kriolu tene sérbu gripadu. I sérbu gripadu é pior di ki algen ku fómi. Pamodi se kre sta fartu, el ta kontinua gripadu. Bu pode pasa fómi pa bu ka tene kumida, bu ta sô bu kume bu ta satisfaze. Má un algen ku sérbru gripadu ka ten mekániku, ka ten kumida, ka ten nada ki ta disgripa-u. Pamodi kriolu inda piór, koitadu. Algen ki é koitadu ta maltrata kel otu se konpanheru ki é koitadu. Kel-li ki é tristi. Koitadu ta maltrata koitadu. Ségu ta maltrata ségu. Ignoranti ta maltrata ignoranti. Póbri ta maltrata póbri. É tristi, gentis. É tristi dimás. É dimás. I nos kumunidadi ka sa ta odja-l, ka sa odja na undi nu sa ta ba para. Pur isu ki ami N ta fla nhos klaru, ami nha mudjer é merkanu. N ta pidi ki Deus ta abensua-nu, ki nu ta kontinua ta bai sima nu sta ta bai li, pamodi N ten konsiensia di se valor. N ten serteza ki é un pesoa ki nu ta ba pa frenti. Ma mi N ka sabe na undi nu sta ta ba para. Dinheru é ka tudu na vida nau. Si dinheru éra tudu na vida, Michael Jackson ka ta moreba. Si dinheru éra tudu na vida, e Freddie di Queen ka ta moreba. Si dinheru éra tudu na vida, kes bilionáriu, ninhun di es ka ta moreba, pamodi es ten dinheru ki es pode kunpra vida. Mas, dinheru às ves el ta enpobrisi. Óra ki un pobri pega txeu dinheru na mon, el ta el ta fika el ta enpobrisi más inda. Kuantu más dinheru el ten, más el ta enpobrisi. Pamodi un algen riku é ka ken ki ten dinheru, é un algen ki sabe ama, ki sabe lova, un algen umildi, un algen ki ka ta preokupa na disgrasa di kel otu algen, un algen ki ka ta dizeja mal a kel otu, un algen ki ka ta sta na kósta ta djogu faka na kósta di kel otu algen. Deus dja tra-nu di Kabu Verdi. Deus dja traze-nu ti dja nu txiga Mérka, dja nu txiga Europa. Inda bu sta ta kontinua ku mesmu miskilidadi ô pior di ku sta na Kabu Verdi, sabendi ki na Kabu Verdi abo nunka u trabadja, nunka u tinha nada na Kabu Verdi, abo na Kabu Verdi bu ben di família pobri, sen koisa. Deus dja tra-nu ti dja traze-nu na stranjeru, gentis. Nhos sabe, abo bu ka muda, abo algen, abo modi ki Deus ta da-u grasa di tra-u di un mizéria ki nu ta viveba pa nu ben dentu di Mérka pa nen fika go ta trapadja konpanheru na pé. É tristi, é tristi. Na kel iventu ki Bifi faze li, N odja ki promotor ki ba apoia Bifi. N odja ki amigu tanben ki Bifi ten. Pamodi kel koiza duen. É ka Indira, é ka Tranka Fulha, pamodi es es ben es da ses bon show. Si staba más txeu algen, talvês es ta daba midjór pa es tinha más mural. Má nhos obi li, N ta ben txoma Bifi, N ten papia ku Bifi kel koiza li. Bifi tudu inventu ki ki fazedu, ki txomadu, ô é pagadu ô ka pagadu, ô é dadu un gratifikason. Bifi sta la ta abri palku, ta faze más show pa kel show sta en alta. Ma kabuverdianu ka bali propi. Kel-li i N ta kridita ki kriolu ten ki kumesa prende ku nos eru. Nu ten ki kumesa odja kenha ki é bon pa nos. Nu ten ki kumesa skodje bon algen pa nu poi. N konvidadu kel show la Santana, ki é Minguta. Bon algen. Minguta N ka ten nada di papia mal del. Bon algen. Gosta di ten des rapazinhus, intende? Umildi. I like him so much, you know. Minguta ki é bo son. El konvida-m pa N baba fazeba spozison la muitu tenpu. Mas, N ben i Bifi ben fla-m na ta papia di live di koizas pa pamodi ami N kre suporta Indira purki e sufri. Kantu se múzika sai txeu algen trosa del. Kabuverdianu Kabuverdianu ka ta seta ora ki konxe-u modi Algen ka ta seta pamodi N ivului, pamodi nha vida muda. Algen ki konxe-m, óras ki N ta faze live, maioria ka gosta di nhas live pamodi é kel Alex ki konxeba na pasadu. El é ka konxe kel Alex li. El ta atxa pamodi Alex ten ki ser modi el é kre na pasadu. E é ka so amigu nau, algen ki konxeu, ker dizer, ku bu familia ku tudu. Algen ki nhos studa djuntu, ki nhos brinka djuntu, otu ki nhos djuga bóla djuntu, e ka ta dimiti pamodi abo bu vida ta muda, pamodi bu ta transforma, pamodi pa bu ta faze life, ô pa bu sa ta abri un negósiu, ô pa bu ser ativista, ô u ki for, ô bu ba studa pa bu ser dotor, ô médiku, ô advogadu, ô ki for, e e ta atxa modi abo é kel ô mesmu algen ki konxeba a 20, 30 anu atras. Kuzê ki kriolu gosta del? Xinta papia. Mo kantu ta juga bola, kili kila, kili kila, papia só na kuzas di, di minineza. Bom dia, meu. Bom dia tudo nhos. Gente, kuza ki más N ka gosta é kuandu algen ta ben papia-m di nha ben, não, pode papia di nha pasadu, di un koza si normal, é muito bom. Má ki ta xatia-m é kes algen ki óras ki txiga pertu di es, es ka ten konbérsa ku mi. É pa es ben konta-m, Ó, bo éra kel-li, abo ta fazeba kel-li, abo kel otu, kel otu, abo kel otu, kel otu, kel otu, kel otu, kel otu, kel otu. Gentis, anu nu ten ki vive pa futuru. Não pamodi dja-u em Mérka, dja-u sta na futuru. É ka si nau. Não pamodi u em Fransa, bu sta na futuru, ô sta na Europa. Nhos odja. N konxe un gaju falsidu, sabe, sabe, mi kel dentu karu, sabe, dese karu precisamente. N fala assim, kel é un lison dinheiro Ele fala assim, não, eu tinha carro, mas acontece uma coisa com o carro. Não fala assim, o moço tá ganhando mesmo. Fala assim, como é que eu tô comprando um carro? Eu falei, mim, comprar um carro. Ele é que tá trabalhando, tá comprando carro ele. Gente, fica espantado. Pamodi marido, nhos obi, fica espantado. Pamodi marido fla-m pamodi se mudjer, el é ka ta da se mudjer karu, se mudjer ta trabadja modi el pa ba kunpra karu. Nton, agora mi N ka ta ntende es prusedimentu li, se pamodi? Pamodi ami dinheru di meu é di nha mudjer. Djentis aserta N sta eradu. Dinheru di nha mudjer é di meu. Si nha mudjer sta na bika, é pamodi mi tanbe N sta na bika. Si nha mudjer sta pasa fomi, é pamodi mi N sta pasa fomi. Si nha mudjer sta debe algen, pamodi mi ki sta ta debe algen tanbe. Ami nha mudjer, Djentis, ami N ka ten dinheru txeu, ma N ten un koza ki tudu mudjer ki sta djuntu ku mi ta fla, Bo é riku, Alex. Ten un minina fla, Alex, bu ten spiritu riku. Pamodi es spanta, es ta spanta. I ami nha mudjer ta fla, Alex, ia, N sa meste 100 dóla, N ta manda-l 200. Alex, bu manda-m dinheru, bu sa precisa kel-la. N ka ta, N ka ta pensa un, dos bês, nau. Kel óra, cash app, pá! Pamodi óra ki bu ta da, kel-li gó ki N sta ta ben tirmina live kel. Óra ki bu sta ta da, bu ka sta ta da nau, bu sta resebe. É li ki kriolu ka sabe. Ami óra ki N ta da nha mudjer dinheru, N ka da-l nau, el ki sta ta da-m dinheru. Dja se pamodi? Pamodi kel mudjer ta fla sin, N ten un ómi di verdadi, N ten un protetor di verdadi. Ko da mudjer dinheru so di di ba faze kónpra di kumida, nau. Ami nunka N ka ta da nha mudjer dinheru pa faze kónpra di kumida. Nu ta faze kónpra djuntu, N ta skodje kel ki N ta kume, kome el ka ta kume karni, el ka ta kume pixi. Nton, mi N ta skodje, N ten nha kumida, el ka ta muta kume nha kumida, ami N ka ta kume karni, ma N ta kume pixi, marisku. Nton, óras ki nu ta faze kónpra, nu ten dus lista, ten di meu e ten di sel, i na di sel e ten di se filha, ki el ki ta kunpra kuza pa se filha. Mas, na paga kónta, sénpri N ta sakedu pa N paga nha mudjer. Asves el ta xatia ku mi pamodi el ta fla-m, Es ta debe-m. Agora, modi ki nha mudjer ta debe-m? Dja nhos responde-m si N sta sertu ô N sta eradu. Nha mudjer fla-m, Alex, N sa ta debe-u 150 dóla. Bo ka sta bon di kabésa ô kuzê? Abo nha mudjer ta debe-m? Nha mudjer ki nu ta mora dentu di kaza ta debe-m? Bo, kel-li go nunka N sabia na mundu pamodi kel-la ta kontise. Mi fla Alex sa debe-u sin pamodi N fla minina dizimola, ko fla-m pamodi bu sa debe-m. É merkana. Ko fla-m pamodi bu sa debe-m pamodi mi kel ki é di meu é di bo. Mo ku ta debe bu kabesa, bo ta debe bu kabesa. I ora ki N ta oia omen i mudjer, i mudjeris tanbe, Ora ki mudjer ta fla si, El é ka ten dinheru, el kunpra tanbe. Logu N ta fla, Ave Maria! Nos kriolu nu ten txeu di prende. Djentis, kuza más bunitu ki ten é pa nha mudjer sabe ki el ta konta ku mi en tudu mumentu, en tudu óra. N ben inventa, sta txeu mudjeris li. Txeu pikénas. Monti mudjer na kel di tranka fulha sa má mudjer di ki ómi. Ma ka sa txeu algen, ma sa má mudjer di ki ómi. I ami xintadu ta odja tudu kel movimentu. Se mudjer kabuverdiana é bunita. Mudjer kabuverdiana tanbe ten ten bon korpu. Mudjer kabuverdiana ten karera. Anos é taradu. Anos ómi, se nos é modi. Nton, óra ki ómis ta ba inventa. Anos nu ta ba inventa tras di mudjer. Anos nu ka ta apresia pa ten un iventu pa só omi bai pa no, kriolu ka ten keli. Merkanu pode bai iventu ke só omi, sen mudjer. Ma kriolu pa bai iventu sen mudjer e kuazi inposivel. Ami xintadu riba di meza, na kes meza go ka tinha kadera, ma ka sa panha kadera, xinta na un meza, kes mezas, minha meza postu, ago tudu algen sta la, mi sta la go ta, ta, ta midita, pô, mi nka ta mora na komunidadi kriolu, ami nka ta ba kaza di kriolu, mi nka ta kume kumida na kaza di, N pode ba kume si, ja nka papia si, ma mi nka ta deta na kaza di kriolu. Un nha amigu ki é nha vizinhu, el fla-m, Alex, N ta mora la sina, ben bu deta ku mi, ma ben N ta da-u kau, bu ta deta, bu ta bai manhan. Mi N ka kre fika na otel, pamodi si N fika na otel N ta ba durmi, N ten un konpromisu manhan. I N fla, Nan, ta ben, pamodi nha mudjer, óra ki N txiga kaza, N ta txal detadu, N ta ba abrasa-l, N ta ba da-l amor, N ta papia ku el. Ki Deus ta abensua-nu. Pamodi koza más feiu ki ten é di Alex panha un otel pa N ba deta ku otu mudjer. Nha jenti, N ten tentason na nha kabésa ku mudjer ki ka ta sai nen si ami N sabe di duénsa ki mi N ten. Nos ómi kriolu, nu sabe. Ómi kriolu ten un duénsa ki é kabésa di baxu ta kontrola kabésa di riba. Nhos sabe kel-li, ka? I mudjeris ten un duénsa ki ses kadera tanbê ta kontrola kabésa di mudjer. Pamodi mudjer ka krióla sabe ki se kadera ta diskontrola ómi i ómi ta pensa ku kabésa di baxu. Nton, el ta uzufrui di es frakéza di ómi kriolu i ómi kriolu ta torna un idiota. Pamodi ómi kriolu ta sai ka sai ki mudjer ki sa deta kel. Ami sa ta bisti, sa ta sai bazof, ma mi un minina nta deta kel. El é ka sai ki xuxu pé di feru. Kenha ki sa deta kel? Abo li ta mostra ma abo anos ómi kriolu, djenti sa papia duru, ok? Anos ómi kriolu, anos é nómada. Anos ómi kriolu, kel ki ten mudjer dentru di kaza é nómada pamodi é ka sabe si el ten un mudjer, ainda ki el ten kel mudjer dentru di kaza é ka sabe kuzê ki signifika ten un mudjer. Óra ku ten un mudjer, tudu ki é di bo é di sel. Valor di un ómi sta na mudjer, na se mudjer. Si un ómi ta deta ku mudjer, ta deta ku dos mudjer, ta deta ku três mudjer, ka el ten se mudjer, é evidenti ki kel mudjer ka ten valor ki ten na kaza i el tanbê é un ómi ki ka ten valor. Má na nos komunidadi, ómi ta atxa ki é un koza sábi bu dexa bu mudjer na kaza ô deta ku otu mudjer. El ta atxa sábi pa el sta konta mintira. Mudjer ta txoma-l undi bu sta, el ta konta mintira. El sta deta. Un koza más tristi, koza más póbri ki ten na un ómi é kandu bu dexa bu mudjer riba di kama mésmu. bu família, bu mininu na kaza, abo detadu ku otu mudjer riba di kama, pa-u ka ten konsiénsia, nen piedadi, nen pedor, pa bu konsiénsia peza pa fla-u si N sta ta faze mal. Nau, abo bu ta ten prazer inda di oa djobe más otus mudjer pa bu deta ku el. Gentis, Ami, ami, ami N ka sabe si, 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 si kre, ami, kre mi ki ka sta bon di kabesa. Pamodi ami so di N pensa na ba deta ku un otu mudjer, N ta pensa asi, ami é taradu, ami é duenti. Mas é ka pamodi ami é duenti ki, ki, ki N ten ki ta, pa N ka toma midikamentu, pa N ka ten konsiensia. Ah, pa N ba deta ku mudjer go, nhos oi di go. Ami go, óki N ba deta ku mudjer go, mi ta fla go, mo ki N ta txiga nha kaza nha djenti? Ten algen ki nen kel-li e ka ta pensa. Pa N ba deta ku mudjer, óki ba deta ku otu mudjer, bu ten ki namora-l, bu ten ki kore-l mon, bu ten ki mete-l dedu na se kuza, bu ten ki mama-l, e ten ki mama-u, nhos ten ki rabenta riba di kama. Sor di bo ku di sel ta djunta i dispos go abo ta ba atxa bu mudjer na kasa. Nha jenti, kel-la é ki rostu ki N ta txiga kaza ki el, nha jenti. Nhos risponde-m, óra ki N abri porta di kaza, nhos Pa mi, ami un bes ami era dodu, un bes N ta fazeba kela sen pensa. Mi gosi di pur isu ta fala, bo ku ten kunhisimentu, ten kunhisimentu é prigozu. Dja bu obi? Ora ku ten kunhisimentu, bu ta fika prigozu ti ku bu kabesa. Nhu sai pamodi? Xa-m splika nhos un kuza li, jenti. Xa-m splika nhos un kuza li. Ora ku ten konhisimentu, txeu kuza ki bu ta faze, bu ka ta faze. Ku ta fazeba, bu ka ta faze. Konhisimentu é liberdadi. Un ómi sen konhisimentu é sta dentu di kadia. Bu pode sta sábi, ta da fésta, bu pega pikena, bu fuma, bu bebe, bu txera ô bu ô bu u ki for. Abo sta dentu kadia, bu sta prézu. Abo sta ta vive, bu sta vive dia-dia, sen atoa. I dispôs, óras ki nu sta na meiu di kunpanheru ô na lugar si, nu ta pâpia di nos família, di nha mudjer, di kel otu, di kel otu, di kel otu. Abo gosta di ta ku otu mudjer? Kel-la N ka ta ntende, ami N ka ta ntende. Ami, ami gósi li, ami kel koza di kuzas ki N prende, pa mi éra disgrasiadu, gentis. Kuza ki N prende gósi li, N ta fla, ah, Alex. Abo bu vida muda propi. Para li, kel-li na undi ki N sa ta bai? Gentis, nhos para li pamodi N ten ki entra li si li. Xa-m da anbulánsia kaminhu pa pasa. Ya, bai. Dja nhos obi, gentis? É un koiza lamentável. I nos kabuverdianu, si ami N ta trai nha mudjer, konta más go amigu o amiga o algen. I omen ki ta fla se mudjer sa debe-l é pamodi el é el é ka omi. Mudjer ki ta fla tanbe pamodi se omi sa debe-l abo é ka mudjer. Pamodi nunka un ómi i un mudjer baxu do mésmu tétu ta vive djuntu ta debe konpanheru. Nhos sa ta obi kuzê ki N sa ta papia ku nhos? N sa papia ku nhos koza mutu profundu. N ka sisti tudu algen sta kapasitadu, N ka sabe si tudu algen sta kapasitadu pa es konhisimentu, ok? N ka sabe si tudu algen sta kapasitadu pa es konhisimentu, purki nhos obi li, ora ku ten bu mudjer, abo nhos ta djunta na un so pesoa, i mudjer tanbe, mudjer ki ta dipende di omi é ka mudjer. Mudjer ki ta kre so pa omi paga-l, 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 siginifika ki el é ka bon mudjer. Un mudjer é kel ki ten power. Un mudjer, ami N ten, ami, ami un kuza ki N inxina nha filha, el sta na Kabu Verdi, senpri ki N ta manda-l dinheru, N ta fla-l un koza, óra ki bu ta sai, senpri nau, é, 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 é un régra, mi tudu mês N ten ki manda nha filha dinheru, mi N ka meste sabe. El sta ku se 22, 22 anu, ami N ka meste sabe si el sta trabadja o ka sta trabadja, mi N ten konpromisu ku nha fidju, ok? N ta fla-l si, óra ku ba ristoranti ku amigas ô amigu, ô ómi ô u ki for, rinka dinheru bu paga. Nunka ko dexa ómi paga-u, nunka ko juga ku bu kabésa. Si dinheru ka ta txiga-u, paga, bu faze di mi, N ta paga mi, N ta manda-u dinheru. Pamodi, odja li un koza li, pur enkuantu nu sta nobu, nu ka ta valoriza kel kontiúdu la ô kel sabedoria la. Pur enkuantu nu sta novu, nu ta pensa nu ka ta bedja. Dinheru ta ben bira sen valor óra ki nu txiga 70, 80 anu. Agora N ta torna regresa. Bifi faze inventu. Yuka, N ka odja-u la. Ah, bu sta na live? Ya, N sta ta konduzi, N ka oia bo. N ka odja-u la. N ka oia Seba la tanbe. Nhos é promotor. É un monti, N ka sabe na nomi di tudu nau, ma di komu bo ki entra live, N sa fla-u. I nu ten, N sabe ma bu ta suporta txeu algen, N sabe. Mas bu imaji éra inpurtanti la. É ka so di bo nau. Ta fladu. I eu ka obi un koiza li muitu inpurtanti, Tudu ku nu simia, nu ta kodje. Ami N ta atxaba ki bifi komi bifi subi palku di tudu promotor ki ten bifi ba ajuda. Ka odja un promotor na kel lugar. Xa N oia ki promotor ki N odja la? N ka oia ninhun. N ka odja ninhun promotor ba suporta Bifi ku Indira i Tranka Fulha. N ka odja ninhun. Yuka, bu sabe si es abo? Nen un. Ami N ka odja. Komu N staba la, mi N ka oia ninhun promotores di Merka ki Bifi subi ses palku staba la pa ba da nen se pa kunpra bilheti pa bai pa da ki pa pamodi é un ajuda ki bu ta da-l ora ki e ten un kustu pamodi nos tudu Nu kre ten susesu, nu kre invisti. Si abo bu ta invisti, bu kolega di trabadju ka ta apoia-u ki faze stranhu. Es merkadu di diáspora e ten spasu pa tudu algen. Tudu algen dentu di diáspora li ten spasu, ten lugar di invisti. I ten merkadu i ten dinheru. Kriolu e poi na kabesa pamodi es es kre monopoliza pa so es es faze inventu so es pa da dinheru. Jenti, nhos obi li, é ka pusivel, é ka pusivel kela pamodi es merkadu li é grandi dimas, bo bu ka ta pode kontrola es merkadu li, bu ka ta pode kontrola es merkadu li, nhos obi, bu ka ta pode kontrola es merkadu li, muitu inpurtanti, bu ka ta pode kontrola es merkadu li bo so. Si anos é más di 600 mil kabuverdianu na Merka, tudu ta trabadja, bo ka pode ten kontrolu di es merkadu li bo so. É ka di bu mai, é ka di bu pai. I tudu algen ten dinheru, ningen ka sa pidi ningen favor. Nos nu sta na stranjeru pamodi nos país ka ten di danu. Ma ka nu ben na stranjeru pa nen maltrata nos irmon ki ben do mesmu situason ki nu ben pamodi Kabu Verdi ka ten di danu. Otu é familia ki tra, otu ben pa se inisiativa propi. Imigra. Ka nu ben faze mal a konpanheru li na stranjeru dizimola nha djenti. N ta fla nhos kel-li pamodi N sa ta odja-l, N sa ta odja-l ta kontise konstantimenti. Kuzê ki N sa ta odja konstantimenti? N sa ta odja konstantimenti kriolu ka sta kontenti ku otu algen pa faze negósiu. Pur izénplu, ami é un artizon. Ami é un artizon. Ami N ka ten nada si otu algen krê fika artizon. Mi N ka ten nada di faze. É ka di nha mai, é ka di nha pai. É ka mi ki é donu di artizanatu, nau. É ka mi ki ta disidi ken ki pode faze artizanatu, ka pode faze artizanatu. I ami, grasas a Deus, pa semana N ta ten dos, tres show. N ta faze, N ten Farma Marques, N ta ba Merkanu. Tudu semana N ten di Merkanu, alvês dos. Pur isu ki N ta fla, nu apusta na merkadu, si abo bu ten algun kualidadi, nu apusta na merkadu stranjeru. Ka nu fika dipendenti so di merkadu kabuverdianu, pa merkadu kabuverdianu Às vezes é ta da, às vezes é ka ta da. Pamodi kabuverdianu é un merkadu ki prublema é ka merkadu, prublema é algen ki ta kre faze merkadu di sel. Ten algen ta faze kanpanha kontra otu produtor. Ten algen ki ta trapadja, el ta sta na na, na kel business la só pa sa ta trapadja kompanheru na pé. Abo si bu tene bu inventu ki sa ta da dinheru, bu ka ten nada a ver ku inventu di otu algen. Ko xinti siumis di un algen ki sa ta faze menos dinheru ku bo. N fla nhos. Ki pobreza di kriolu ka sta na dinheru. Pobreza di kriolu na algen ta faze mas dinheru di ki bo. No odja. Ma el ten siumis di bo ki ta faze mas dinheru di ki el, menus dinheru di ki el. El ta faze mas dinheru ki bo, ma el sa priokupa ku kantu ki bo bu sa ta faze. Djentis, é tristi. É tristi dimás pamodi nos merkadu di kabuverdianu sta moda pulítikus di Kabu Verdi. Nhos sta ta obi? Kabuverdianu é un tudu kabuverdianu é pulítiku di Kabu Verdi. Moda PSB e ppd. Dja nu torna tudu na pulítika. Ken ki ta ganha más? Ken ki ta votadu más? Ken ki é kel i kel otu? Nu sta na mésmu situason. É tristi, jentis. É tristi. Óra ki abo bu ta mete 7 mil, 8 mil ô 10 mil dóla pa investimentu pa sta otu kriolu ta ba trapadjau pa bu ka konsigi faze dinheru. Ka ta djudau bende bilheti, ka ta faze publisidadi, ka ta faze nada pa djudau. El ta fika ta spreta pa el odja si bu inventu ta da mariadu. Otu ta sta na Facebook ta odja si kuza pega bedju el ta bai, si kuza ka pega bedju el ka ta parse. Ami N ta fla nhos un kuza, N labanta 5 óra palmanhan, N sta ta txiga kaza, N ta txiga kaza ta ba txiga 5 óra, ta faze-m 24 óra tras di djubi vídiu. Djentis, nhos obi, N ta agradese Deus. Txeu algen ta fla-m, Alex é kel-li, Alex é kel otu, Alex é mandador di bóka, Alex é kel otu. Ten algen ki fla, oji un mos, oji un mos na iventu, el éra taksista, kantu el tinha kabésa kabali. Dja N faze monti asnera na nha vida. Dja N faze asnera di tudu mundu. N faze asnera ki nen nhos ka sabe asneras ki N faze. N faze tanta porkarias na nha vida. Oji ku N kontra kel ma mi N ka sa konxe el. Era taksista, N kustuma pô-l kaloti, dja N kustuma panha taksi N ka paga-l. N da-l otu ku ami kabesa ka balia, bu sa ntende? Ami na live. Sobri kel koza di Salamita, el fla-m si, Pamodi ate nha família txoma-l, fla-l pa dismaskara-m na Facebook. Ami tudu algen ka sabe pamodi mi é dodu, pamodi mi N ten prubléma. Abo tudu algen ka sabe pamodi Alex kabésa ka balia, mi éra maior mintirozu, maior manipulador, maior debedor, mi éra maior tudu kel ki nhos ta pensa, ami éra kanpion nel. Pamodi N ka tinha kónta. Ma nha vida muda. Abo kabuverdianu bu vida ta muda pa midjor. El e ka ta seta nau. El e ta atxa pa bo bu ten ki ser kel o memu bandidu ki abo era. O memu gateru, o memu drogadu, o memu puteru, o memu bebedor. Kabuverdianu ka ta kridita, ka ta seta pamodi abo bu muda. Pamodi bu ta muda. Tudu algen oji, algen bai fla, Alex, ben toma un koisa. Algon mi ka ta bebe. Kuzê ki ta toma nton? Traze un boia di agu. Traze un boia di agu. Des algen ba paga-m bebida? Nau, traze nha boia di agu. Pa mi tudu bes ki N ta ba inventa, modi ki kel ki é xuxu ki ta fla algen pa paga-m bebida? Kantu N ta bebeba ki N ta fazeba lokura, ningen ka ta pagaba Gósi algen ten prazer pa paga-m bebida pa N ba bebe. Nau, traze un boia di agu. U ki N ta fla nhos, óra ku ta muda di vida, ka bu muda, ka bu muda di manera di bisti, di sta bazofu, di tene bon karu, kel-la é ka mudansa nau. Mudansa é É na ideia, é mental. É li ki sta mudansa. Rikeza di un omi sta li, ka sta na dinheru. Gentis, N ka ta mostra nhos txon oji li. N ka ta mostra pa ka ben poi ponti paranoia na kabesa. So dinheru ki N faze oji. N ka ta mostra ma N sta konduzi un paranoia gosi. Es ten pa mostra sima finji N ka kre faze kel-la. N ka ten kes paranoia la. I N ta fika satisfeitu pamodi N luta pa el, N trabadja pa el. Pa alén di N ta resebe nha dinheru di nha universidadi na undi N ta trabadja, dinheru ki N ta faze é más di ki kel ki universidadi ta da-m. Pamodi é un trabadju kansadu. Si N fla nhos, N ta trabadja simana, 3 bes pa simana, ma tanbe part time, N ta bai full time art, nton dja N faze show, N faze show, nhos oi, N ba show sábadu, dumingu, N torna ba mas un show tersa-fera, N torna bai mas un oji di palmanhan, 7 ora palmanhan, N torna ben mas un di noti, 8 ora, 9 ora, inda N sta na kaminhu ta konduzi pa N ba kaza. Kel-li é sô kandu bu ten amor. N sabe sô. Gosi nen nha mudjer ka sa pode viaja ku mi pamodi el ka ta aguenta Salamanka, é txeu dimás pa el. El ta fla-m, el fla-m tudu bês ki el ben el ta kansa. Di vês en kuandu el ta pode ben xou ku mi. N sabe mi sô ta konduzi. Un dia interu mi sô ta vindi, ta pâpia ku un monti di algen. Oji N pâpia ku más di 700 algen na tudu do. Ma oji N pâpia, pâpia ki kre, algen di é algen txeu dimás. Imajina, é ka pâpia konta partis no, é pâpia koisa ku kontiúdu sobri ten ki fai marketing, venda, konta, da troku di kel-li kel-la, pâpia ki pesa, kel-li ki pera, ki inerjia ten isu tal e ke, é un monti koisa. Abo é di undi? Kuandu kumesa faze arti, isu tal, bu ten karton, isu tal, si konvidau kel-li, kel otu, kel otu, kel otu, kel otu, ti ki nha vós dja bai. Má li na kaminhu ta konduzi. Na stranjeru, stranjeru é ka kau pa prigisozu. Kenha ki é prigisozu na stranjeru, na bedjisa bu ta paga gravi. Pamodi na stranjeru li ka ten mamá ku papá, li ningen ka ta da ningen. Bo ki sta na Kabu Verdi, si bu sta ta pensa ma bu sta ta ben stranjeru pa ben faze vida ku ta leba na Kabu Verdi, é midjór ka ben stranjeru. Ka ben nau. Stranjeru ka meste prigisozu, ka meste algen di paródia. Pamodi li, si bu ka ten juiz, juiz ta toma-u kabésa. Pamodi li ningen ka ta ba manda na bo. Li tudu algen ta trabadja, bu ta poi bu dinheru na bolsu, ta faze kuzê ki abo bu krê. Mas konsekuensia di kuzê ki nu ta faze, prubléma é ka faze kel ki abo bu krê, é konsekuensia di kuzê ki bu faze. Rezultadu, ki rezultadu ki el ta da-u? É li ki sta prubléma di nos. Poi un mudjer déntu di kaza é ka nada nau, poi un ómi déntu di kaza é ka nada nau. Sustenta kel ómi é ka sustenta en termus di kumida nau, sustenta mental. Ami N ka ta ntende. Gentis, é ka tudu ómi ki ta da fin ku mudjer, é ka tudu mudjer ki ta da fin ku ómi. Sa mudjer ki ka sabe vive ku ómi, sa ómi ki ka sabe vive ku mudjer. Nhos sabe kel-li? Bu ten txeu ómi bazofu ta pega monti pikenu, el é ka ten kondisons di ten un mudjer, pamodi se menti sta kuruptu, koronpidu. I sta mudjer ki ka sabe vive ku un ómi pa réstu di se vida, el ten ki troka nómi. Konsienti ô inkonsientimenti, diretu ô indiretamenti, pasivu ô ativu, pamodi é ka sabe vive ku un ómi. Vive ku un ómi ô vive ku un mudjer, nhos ta torna na un sô pesoa. Ten ki ten rispeitu mútua, ten ki ten konfiansa, ten ki ten amor, ten ki ten valor. Valor di di un algen ka sta na dinheru, nau. Valor di un algen sta na kel karáter di kel algen, karáter ku é konportamentu di kel algen. Algen ta konxedu pa se konportamentu, é ka pa u ki el ta pâpia, nau. Ten txeu algen ki N riska na nha disionáriu. Nhos ta obi? Es é riskadu, e ka ta, e ka ta faze sirkulu di. Eh, mi N ka ten nada kóntra, nau, má sô ki N ka krê na nha vida pamodi dja N sabe ki produtu el é i ki arvi ki el é. Bon, pa se produtu, pelu frutu se konhese arvi. Nton dja N ten konhisimentu di kel, kel pé di arvi. Nton N ka krê kel pé di arvi, N ka krê kel la djuntu ku mi más. Ten algen ki é mau própi, ta ri ku bo. Imajina, ku tudu kansera ki N sa ta pasa li, gentis, mi sô na strada, inda pa algen ta ten inveja di nha trabadju ô di dinheru ki N sa ta faze, ta dizeja-m mal. Nha Deus, é kansera ki N sta na el. Tudu mundu sta ta ba deta di na Merka ô dja deta. Kes algen ki sta ta oia live li, maioria otus sta sai sen paródia pa ba kasa. Asin, ami N sta na strada ta fitxa nha dia, N ta ba txiga la 5 óra, 5 óra palmanhan. Ma kuzê ki N krê fla nhos é ki a luta kontinua i a vitória é sertu sô pa kenha ki ta sunha i kenha ki ten anbison i kenha ki ka ta da konpanheru truki, ki ka ta maldisua kel otu. A vitória é serta, el i nen pulítiku ka ta konsigi. A vitória é serta é ku verdadi, onestidadi. Tudu ki nu faze nu ta paga li nes kóli. Djentis, N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia mas un bes. Sta falta-m poku pa N txiga nha kaza, sta N ka meste mas nada, xa da un góli kafé. Live dja tirmina. Obrigadu pa nhos ki asisti, pamodi nhos faze-m konpanhia ti txiga. Xa-m odja, sa falta-m sa falta-m 17 minutu. 17 minutu é ka nun txeu na konduson, sa falta-m pa N txiga nha kaza. Dia dja sta fetu, dia dja sta ganhu, kansera sta na korpu, nha mudjer sta detadu, ka kontese nada di mal, ningen ka txoma-m, ningen ka ba ospital, ningen ka móre, N sta tudu trankuilu. Nton, N ta agradese Deus pa es oportunidadi i di nhos ki N ten na nha vida ki xinta li ta odja live, ta konpanha-m ate N sta ta ben txiga nha kaza di madrugada, 5 óra palmanhan, sa 4, 4 y 32 di madrugada. N ka bebe un góta di álkua, N ka fuma un sigaru, nen padja, nen kokaína, N ka txera, N ka anda ku un mudjer, N ba inventa. Txeu mudjeris ta bai na mi, ta abrasa-m, ta faze amizadi ku mi, ki konxe-m tudu ben. N ta rispeta tudu mudjer. Kuza más fatela ki ten é kandu bu straga amizadi ku un algen pamodi un pó. Nhos sa ta obi kuzê ki N papia ku nhos? Pamodi un pó. Ben dadu ô mal dadu? Bu ta straga amizadi ku un algen ki pode ser útil na bu vida na amizadi pamodi un pó. Nhos pode ti da beju, má óras ki nhos ba deta, Kel amizadi dja é ka amizadi más. Pur isu ki N ta fla nhos, djenti, nhos valoriza nhos kabésa. Txeu mudjer sa, txeu mudjer ka tene kabésa na lugar. Txeu mudjer sa ta sufri, ta ri. Txeu mudjer sa ta sufri ku maratxa kadera. Txeu mudjer sa ta sufri ku kabelu postu, ku odju pintadu, ku ku fiu dental, ku mama trinkadu na petu, bunitu, bunita. Algen sa ta sufri ben bistidu, ta ku purfumu, ku tudu kuza. Es sa ta sufri, e ka sabe si sa sufri. Otus ta moku, ta sta-l pamodi es sa sabe, es sa ta sufri, es sa ta kaba ku se vida. Gentis, é tristi propi. Nos, nos povu ta kabesa baxu. Algen sa ta, sa ta enkaminha pa se disgrasa sen el sabe si sa pa disgrasa. El sta na festa. Otu sa ta bai pa se simiteriu, pa se kova. Ma es sta na sabura. Es sta ta fisteja se morti, se disgrasia. Na bedjisi, kenha ki konsigi txiga idadi di bedjisi, ta para, ta vira pa tras, el ta faze avaliason, el ta fla sin, Alex dja flaba mi kel kuza li. Ka nhos skese. Live ki N ta faze é live di prizenti pa futuru. N ka ta faze nunka live di pasadu. Kabuverdianu ta vive na pasadu. Kuantu más bedju fika, más mininu el ta fika, más iresponsável el ta fika, más pekador el ta fika, más puteru el ta fika, más. Alvês nen kuza ka ta sa ta labanta, má el na se kabésa sa sta el poi sta más di ki mininu di 19 anu. Algen ten ki ta algen óra ki barba kumesa muda mo branku si é maturidadi. Kantu N tinha 18 anu, Alex tinha más inerjia di ki gosi mi, ka si? Nton Alex ka sa ta da pa sa deta ku monti mudjer, ku kel-li, ku kel otu, ma ka ta da propi, ka ta. Ten ki toma responsabilidadi. Nu ten ki sabe kuzê ki nu krê ki ta midjora-nu. Quando eu era criança, eu pensava como uma criança. Mas agora que eu não sou uma criança, já que eu sou um adulto, agora penso como um adulto. É bíblico. Ma algen ta kuantu más bedju e fika, más mininu e ta bira. Bu ta obi omi ta ngosta na paredi moda un lobu na selva pa kasa un ovelha o un o un mo ke se txoma kuedju e ta fika go bazofu na kantu ku se tilifoni ku tudu kel tudu kel xarmi purfumu tudu koiza e sta la na kel kau tudu konsentradu ma el e ka sabe pamodi el sa ta kasa se kabesa bu ka sa kasa mudjer nau bu sa kasa bu kabesa bu ta deta kel mudjer kel mudjer ka sta la nen pa bo kel mudjer la tanbe e sa xinti sabi ael Amor e ka ten pa bo, rispetu e ka ten pa bo. Abo bu sa pagal bibida, abo bu sta na sabi kel el kuza dja labantau, dja nhos ten sexo, el tanbe dja el alkansa se objetivu. Ko atxa pamo abo ki ten valor no. Pa nos omi nu ta atxa pamo nos ki ta kume mudjer, pamo mudjer mudjer ka ten nada, nu ta fla kume mudjer. Mudjer ka ta feta kume omi. Mudjer ta fla es ta faze amor. No, nu deta. El é nice. Mudjer ta papia ben ora ki koiza bai ben, ora ki koiza bai mal. Mudjer nunka ka ta papia di un mau po pa el fla foi bon po. El ka ta konsigi, ma el ta frustra. Pamodi el ta kre satisfaze tanbe. Nton, pur isu ki N ta fla nhos. Es kau li sta kabesa baxu. Sin ki kabesa kriolu, kabesa baxu. Kabesa baxu ki ta manda na kabesa di riba. Muitu bo noiti, muitu bo tardi. Sta falta-m 8 minutu pa N txiga nha kaza. Dja N dze-m txau, txau, txau. Deus ku nos. Txau, txau. Bai, ok? Txau. Un bon dia.